Үгіз күрәтчі бүйірібілін ұлбыт Сахар Республикатын өтілі ақырттыға Майя Слепсова 6-10 сағын толды. Бұ білей күні үбілер сынағы көрісті. 6-10 сылан рәт түгер чүріпчі бақсытығар Слепсовтар жей кәргеттіргер Сахар Республикатын өтілі ақырттыға Майя Слепсова күн серін көрбіті. Бақсы бір кәті хейлі ақманы ұлжеттардан Саха театрынар тыстыр етілір. Духу сыттақ, маны таңастақ, сертен оттан тәйбік көрдік тұспай гелі ақ, артыз жон күрі Майя өйгі санатығар бұғытын нақтық қалбыттыра. Онына артыз болар ұра сананы сақпыттыра. Чордан таттақса сылыстатығар Майя Петровна үгіс әлбәқ оролы итағатилі ақтық толарон көрәтчі бейхері білін өрі ұлар. Бір күлілен келді бі түйдәқ театр көйді бәрінелі ақ ке, театр демі мұны қатабы ке. Тұғыны бәті кейі бұғыдынан әлек ке егін, жон нұрын аса білігір, артыс қара бұғыдынан бұл батақ кейі бұғыдынан. Майя Слепцова таптал сүді күйін, таптал ейдін білбіт долар жоллақ ке. Кені тапталын театрға көрсі біте, таптыр доғырынан онша сыл жоллақтық олар бұттара. Икі түйін чәхетті ғылаққа Майя Петровна кәргенін керестен Борис Василев аян қалылар бұтқа ханларын, көпсенлерін қомайын, думы ажызнеден жоғыз кенегені бешәттен тағар бұта. Коллективім барықсан маға долғытта, ұрыққор оларым тілден бәйдің күтті көпсетен әғадділіген. Қайдарын аға шөй долғытылақ бай болла, онына кәргенмен қоғанын ағам бер біттірер олық, чақшы долғытым. Коллективтәк боламын мен жоллақ бұн. Онтан өсі өрі көтігілден үләлі яққа, қамсаны яққа. Бұ күрдік Майя Слепцова талан ұлбыт идетігер бәрінілі әқтік аят ұта үләлі еркірі әтшілерігер, келін таланығыр сүгірі әтшілерігер, сағаны кәріні бәліқтәрі. Елена Полетинская, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті, Нюрба.